असंसारो जत बरकनो बुखुकबाय सानानि रोंगौ आंनोनो हामजागौ हिनै तै हामजागौ हिनै सोमायबो तांगौ आंनोनो सिमिनो हामजागनाय नोंबाय सिमिनो थैयासाक दंसिनाय हिनै फिया बुखुकबाय हामजागौ हिनै सानानि गलायसानो तामोखे बोखाबाय हामजागै मानानि दे बेलायखेनो कुतुक ते बुखुकबाय हामजागै सोमाय तांमानिबो बेलायखेनो गलाय फिया o semai no naraknani le belaikeno kutuk bororokni hamjakmao kubuitei bokhaman mani korei hinke bini o hamjakma selaijagui thango je boroknono sao angnono karei tei kebono hamjagui manya angnono simino hamjagui tongnai angnono simino hamjago angnono tei yakarei thangui manya hinei phia omo haike kok sanai borokni hamjakmabo asomsake selaijagui thango tamni hinke o sungsaro bororokni thani jora kolok hamjaknani eba thyasak hamjakma roi mannani belaikeno kok kutuk phia puila hamjakma jorao hinke joto borokno kubuike hamjago kok kwtui sao hamjakma kokno sao khairokma roo rishi khlaio te thyasak angni log kisong nai hinei kok roo tamokhe joto borokle hamjakma yargragei tonggai manya siari kurukma hai teruk khe hamjakma rokbo kurugui thango ulo hunke teruk bonono chalui no thango bini thani hamjakma rok pai no thango ulo hunke saljano no muito khlai tongmanya borok bonono pogui no thangnai afro nungsi bono muito ma khlaio haifano bini care khlaimani rok bebakno korei ongoi thango te nung bono muito khlai rerek te hamjakma manna musung rerek no nung bobai mawalainai omo haike no hamjakma slaijagui thango borokni hinba kubui hamjakma korei borok bo bahaike sawi mannai hamjakmani tekto bobo hai phe je borok kebono kubui hamjakma ruwei bokhe hamjakma manya o borok kahamke no sawi mannai hamjakmani tekto belaikeno gobang hinei baksa borok hamjakma no belaikeno kotor khlaiei hamjakmungo glugui thango tei keboni hamjakma no manya ongoi sakno belaikeno satok mungro kebo ba hamjakmungni bagoi langmano ro kebo ba hamjakmungni bagoi kobor ongoi thango tei kebo ba hamjakmungni bagoi bini bebakno yakarei ro omorok bebakno hamjakma borokni thani hamjakma manya ongmani bagoi no abo hairokbo ma ongo phiaba hamjakma slaijagoi thangnai borokhe nini kubui hamjakma kisaphono bujinani naigala te bini thani nini hamjakma hinmano bo mwnei mung tei naisler mungsi snabui paio kubui kokno sanani thangke o sungsaro jora kolok hamjakma rwei mannani belaikeno kok kutuk je borokno no puila hamjakma gobang rwphano eba bini hamjakmano phunukpano bini hamjakma salja gomawi thangui mano tamni hinba gobang kok borokno kubui hamjakma rwei mannai tei bokha kahamni slai naithokmung koron tei gönang rokno si mingsi kotor ongjak koksio hamjaknai borokni bagui khe tei mungsa lama no korei bo saijungno hamjakma ro phia bini hamjakma borokni thani kisapano hamjakma manya tei hamjaknai borokno lachiwi kirui bo tongoi manya ongo kolma khlaio text ma khlaio hamjaknai borokno joli jago kol khlaijagya hinke text khlaijagya hinke hamjaknai borokno dukho nangjago sms reply manya hinke waisa kubui hamjagui naidi sawi manano hamjakma bosek tekto tamoni borokni hamjakma slaijagui thang tamoni thyasak hamjagui manya hinkeba buini langmao srapsani bagui ma phai kubui kokhe omosi nengkebono hamjago hinui samani abo sumsogya phia nengkebono hamjago hinui sawi nini hamjakma slaijagui thangmani tei thyasak hamjagui manya ongmani omosi sumsok hinui ang wansugo aboni bagui no nengkebono hamjakna swkang wansukdi nengbono thyasak ni da hamjagui man eba thyasak ni bagui da nengbono hamjakma rwei manno tumungno manya hinke nengbono hamjago hinui tasadi eba tayachakdi The Cockburg Disclosure
YouTube channel no toinai ang Andrew Dev Burma. Hage tini ni kok thairok norok bahai nangjaka abo norok comment khlai sadi ti o jagao ani jaya kok sajakma rok tongkha hanke ang nakarsano norok ano nakardi. Te kha khlaio norok oboni bisingti bo kisajagla srengmung bo mani mankhana hinai hake norok video no like khlai di te share khlai di omo haino norok kok thairok khnana muchungnai rok te love story khnana muchungnai rok ani channel ok talangri tongkha hanke tabungno subscribe khlai na di norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai.